Wedi half braf yn Nuffin Conwy. A ffilmwyr wedi cosgwyd gwer y gyd. Roi pawb yn happy. Ond ar ôl amser roedd pawb yn dechrau pwynu. Doedd dim byd yn tyfu. Ble mae glaw? Ond ar ôl amser roedd pawb yn dechrau pwynu. Doedd dim byd yn tyfu. Ble mae glaw? Bob mis awst roedd fachnad yn Llanrwst. Roedd a ffymwydd yn gwelthu cig a llysiau. Ond tro yma, doedd na ddim lawer o fwyd i wethu. Does na dim chlaeth. Does na ddim gwael. Does na ddim menyn. Does na ddim caws. Does na ddim llysiau. Does na ddim gig gawn ni ddim pres. Roedd pawb yn poeni. Roedd pawb yn llygu. Roedd y ffenon yn sych. Roedd dŵr o'r is of afon mor iso dydd na dim pysgod ono. Roedd pysgotref Dyffryn Conwy yn poeni yn ofnadwy. Ble mae pysgod? Mae mwy dwi'n wag. Roedd y pysgotwydd y drist iawn. Beth nawn ni meddwl pobl? Roedd pawb yn gwybod fod Santes Dyffryn Conwy yn bobl da. Santes fel Tudno, Celynin, Crwst a Gwyddelan. Seintiau fel Tudno, Celynin, Crwst a Gwyddelan. Roedd y seintiau bob amser yn rhannu bwyd efo bobl tlawd. Ond doedd y seintiau ddim yn gallu helpu. Daeth y gaeaf. Roedd y pobl yn llwgu. Roedd yr anifeiriaid yn marw. Roedd y ffynwyr yn gwyddio. Roedd pawb yn gwyddio. Roedd Santes Ffraid yn byw yn Dyffryn Conwy. Roedd hi wedi dod o'i iwefon. Roedd ganddo ac roedd Alan ac yn Conwy. Roedd Ffraid yn poeni. Roedd Ffraid eisiau helpu bobl. Roedd hi'n gwyddio bob dydd ac mynd am dro ar hyd yn afon. Un diwrnod yn mis Chwerthfawr, aeth Ffraid am dro ar hyd yr afon. Golwg rwy'n yn tyffu ar y dŵr. Defnyddiodd y Brwyniau adeiladu cwch bach. Chyn hi roedd hi wedi iau adeiladu o'r ychod bach. Roedd y cychod yn nofio ar y dŵr. Roedd hi wedi adeiladu llawer o'r ychod bach. Roedd y cychod yn nofio ar y dŵr.